Tere tulemast vaatama saadet Ela hästi! Tänases saates on meil kaks intrigeerivat meesterahvast. Üks neist on selline, kes oskab mängida maa energiatega ja on ise olnud praana toidu peal. See tähendab, et ta on söönud ainult päikesevalgust ja armastust. Kuidas see tal välja kukub, seda lähme vaatame hiljem. Selle mehe nime on Kalju Paldis. Aga praegu lähme uurime, mis moodi on liitnud meister Jaan kokku elektroonika ja Eesti ühe IT-pilli, parmupilli. Kulisside taga toimub nii mõndagi huvitavat ja temaga me teeme ka üldse tema lemmikrooga. Tšau, Jaan! Tere! Jaan, sa oled öelnud, parmupill sinu jaoks ei seostugi niivõrd pärimusmuusikaga ja soojeldud see ei ole pärimusmuusikast. Et mis sa selle parmupilliga teed ja mis see pärimusmuusika sinu jaoks siis on? Pärimusmuusika on selline natuke nagu muusiumi muusika. Et mind huvitab lihtsalt muusika. Ja siis need asjad, mida tihti peal pärimusmuusikaks nimetatakse, on nagu minu jaoks natuke kulunud. Et mina tahan teha ikka midagi sellist uut, vaid pigem on parmupill minu jaoks just selline tulevikupill. Oma laulus, millega sa olid paar aastat tagasi Eurovisioonil, oli sul, et parmupill, armupill, mingit iidsete sõnumite tooja, et ta ikkagi nagu mineviku ja sellise ürgse olemisega seostub sulle vist siis? Seda küll tegelikult, aga see nii-öelda minevik ja ürgsus, millega ta minu jaoks seostub, on see ürgsus, mis ulatub siis tagasi nagu sellest salvestatud ajaloost ma otsin seda pärimust või seda ürksust siis täitsa nagu enda seest. Aga need erinevad pillid, mis siin on, et need on kõik ühesugused sinu. Et mis moodi sa neil nagu vahetajad, et sa siin valisid, aga... No need on erinevad helikõrgused, et mõjad on kõrgemad, mõjad madalamad. Ja see näiteks on üsna selline tummine, tugev ja tummine pill, mis tõesti vibreerib üsna palju suus. Ja kui seda nagu hästi pikalt monotoonselt mängida, kuidagi niimoodi on, ja kui seda nüüd tund aega järjest teha, siis kahtlemata sellel ikka mingisugune efekt on. Lähed transi ära. Jah. Kus need pillid siin võrda nagu jõudsid üldse sellised? No siin on tegelikult mu üks esimesi enda pille ka. See on Priit Moppeli pill, see on Eestist. Ja selle ma siis teadlikult otsin endale üks päev pärast ühe ägeda YouTube video nägemist, kus väga tohedasti parmupilli mängiti. Siis ma läksin poodi ja otsin selle parmupilli. See on selline natuke kallim pill kui need kõige odavamad, mida sealt suveniiripoest saab. Ja siis sellest läksid asjad nagu edasi. Näiteks see on Austria pill. See on hea selleks, et mängida meloodia moodi asju. Näiteks see. Okei, vaatame, kas saab aru, mis meloodia on. Juba linnukesed. Jah, on jah. Aga mis see on? See on siis Aasia tüüpi pill. Sellesti pillide eelkäijaks olid sellised pillid. Ilmselt maailma vanimad parmupillid olid umbes taolised bambusest tehtud siis. Kui vanad need kõige vanimad siis on? No seda ei ole täpselt teada. Vanimad leiud on mingi 500 aastat enne Kristust, aga ilmselt võisid need palju vanemad olla. Parmupill on väga lihtne asi, seda on väga lihtne leiutada. On olemas ka see vibupill, ehk siis sa maad vibu suu ette ja vibunööri ja tõmbad seda ja siis saad seda sama hoidma kui parmupilli puhul, saad suuga moduleerida seda vibu keele häält. Näiteks see võib olla üks parmupilli eelkäija ja see oli juba vist 10 000 aastat tagasi olemas. Aga noh, see teeb sellist häält, see bambusest Aasia tüüpi parmupill. Sellega saab teha nagu diskomuusikat. Et parmupill ei olegi üldsegi Eesti pill. Tegelikult see on juba maailmas eri kohtades väga olemas olnud. Jaa, on küll. Eestist on umbes ilmselt 12. sajandist alates olemas olnud. Ja see on ka üsna vana. Üks Euroopa vanimaid leide on Eestis. Aga sellegi poolest üsna kindla peale on ta ikkagi tulnud Kagu-Aasiast või sealt kandist. Need on hästi populaarsed praegu. Vietnamist. Ja nendega on selline allikas lugu, et neid tihti peal kasutatakse selleks, et oma vahel suhelda hoopiski, mitte nii väga muusikat mängida, vaid rohkem, et üks teisele midagi öelda. Et mõjades Aasia hõimudes on koguni selline asi olnud, et seal noored näast näkku ei tohi üks teisega suhelda. Ja siis selleks, et üksteist tundma õppida või näiteks isegi üksteisesse armuda,
siis noored, noh, just poisid ja tüdrukud mängivad üksteisele parmupilli. Et näiteks noormees läheb öösel neiu onni taha, mängib talle seal parmupilli ja teised noormeed teevad seda samuti. Ja siis parmupilli mängu oskustuste põhjal valib neiu endale siis kaaslase välja. Ja nendes kaguaasja keeltes saabki üsna hästi rääkida ka läbi parmupilli. No praegu ma võin olnud näiteks tere tulemast. Ne? Tere tulemast. Väga roboti hääl. Yeah. Nii lahe. aga nendes kaguaasja keeltes peaks saama veel täpsemini rääkida läbi parmupilli, kui nad on sellised voolavad keeled. Okei, okay, aga näita meile siis, et mis moodi parmupilli mängida proovime. Ja siis tegelikult on ju üllatus ka vaatajatele, ehk siis, et kolm pilli loosime välja, sa pead minema siis ela hästi Facebooki lehele ja siis likeima või sheerima saadet. Aga proovime nende samadega siis. Jah, proovime nende samadega. See. Võtad vasakusse kätte selle. Vasakusse kätte või? Okay. Kui sa oled parem käeline. Jah. Nii. Ja siis paned huulad siia kohta. Ja niimoodi. Ja nüüd tõmbadki. Ja. Aga sul tuleb päris hästi välja alguse kohta tegelikult. Tee suunad ka rohkem lahti ja hinga nagu voolavamalt, mitte nagu võid kuidagi. Võib proovida öelda O, mis on nagu kõige madalam keeleasend ja I, mis on kõige kõrgem. Kuidas sa seda tegid praegu? No praegu ma liigutasin keelt nagu O ja I vahel. Ojo. Ah. Nagu. Okei. Okay. Ja. Oh, okay. Ojo võib teha. Või siis lihtsalt. Ja, ja. Ei saab teha, nüüd tšukka-tšukka võib teha. Ja hingata võib ka rütmiliselt, see annab mingit rütmi juurde. Kama sa jaksid mängida seda ühe korraga? Seda ma jaksin päris kaua mängida. Seda on palju lihtsam mängida kui neid Eesti moodi pille. Et Eesti moodi pillid peab kõvasti vastu hambaid suruma, aga sellest ei väsigi põhimõtteliselt ära. Väga kihvtid pillid. Nii, ühesõnaga, kes tahab seda saada? No mitte päris seda, siis on ju selle me juba kasutasime ära, ilmselt siis on mingid muud, aga kes tahab seda pilli, siis Facebook Ela Hästi TTV. Mida sa teeksid, kui sa näeksid maa energia välju ja oskaksid tõlgendada inimeste ümber olevaid energiaid? Kalju Paldis on just selline mees, kes on elanud lapsepõlest peale selliste oskustega. Lisaks on tema toiduks ainult vesi. Kalju, sa näed päris kobe välja mehe kohta, kes on 7 aastat ainult veest toitunud. Mis moodi sealt veest toitained siis saab? No, kui võtta nii võtta vesi, ju kõik läevad ka, no pega muidu öelda, et vees on kõik vägi ja aga vee on ju mateeria, mis on kolmes olekus ja vesi juhib ju kõike. Vesi juhib infot, juhib toiduained, mineraale, valke, tema ju lahustub või siis suunab õigesse keskkonda. Mm-hmm. Ja ülejäänud on kõik on info, sest et kõik koosneb informatsiooni maailmast ja nii lihtsalt asi kõik. Ehk siis, et sa jood vee sisse juba teadmisega, et sa saad sealt kõik vajaliku? Täpselt. Vaat see sama suhtlemine üldse infoväljadega. Osa, vaat kui sa suhtled infoga ja räägid häälega, siis ka mõtted hakkavad sul materiseeruma. Ja. Nii on ka toiduga, kui sa sõtled mõttes või sõtled sa teadlikult, ütleme, räägid toiduga kui mateeriaga, siis inimesed sõjad vaikides oma toidu ahel ära, panen kartulat, panen seda tadriku peale, aga mina teen teistmoodi, mina laen selle energiinformatsiooni vedelikku, tähendab vette otsanud, mõttes vahel ka tee sisse ja palun mulle hetkel vajalike ained, mida minu organism vajab. Ja see ongi väga lihtsalt keegi. Praegu sa oled ilmselt nagu illitatud masin, eks ju, et kõik toimib super hästi, aga et alguse poole, mis seal võib nagu ette tulla? Uvitav, mitte midagi. Minul on elu etapid, ma olen on ka taimetoidu maailmas ju pikka aastat, ütleme 18 aastat ma olen ju liha tarbinud, ütleme orienteeruvalt. Taitsi vegetariaalne vegan siis? Jaa, ma olin ka, ma läksin üle taimetoitlusele, siis ma läksin üle toortoitlusele, siis läksin üle mahlatoitlusele, juba vee hulgas oli ka mahlatoitlus, üks aasta otsa tarbisin mahla, jõin ju ka piparvadi ka kootuntud, kunagi jõin. Mm-hmm. Ma olen ka neid vedelike, teisi vedelike proovinud ja mm-hmm. praegu ka aastat korra on ühe klaasi mahla või kaks, aga organimahla tihedamine. Kõik, mis on nagu elavam, kas siis juureline või siis leheline. See ongi nüüd, kuidas kellegi on, kes on sisemise juurelise pinnavormile, osa sobivad naha pinnalised vormid. Ka taimede maailmas on väga huvitav maagi. Kui me räägime taimest, siis minu jaoks on taim alati olnud nagu kui abistav või tervendav või ravivahendina on ta ka olemas. Vaata, võtame
õisik. Kui me teame, minu jaoks õisik ravivahendina on just meie kehas olevate, ütleme, põletikuliste vormide, see, mis on nagu nähtamatu energoinformatsiooniga meil, õisik siis tervendab just seda põletikulist protsessi, mis on siis nähtamatu, mis on kulmineerivalt keha ümber selle haiguse kolde väljalises osas. Aga see, mis on, ütleme, leht ongi nagu vaatad, organi või siis ka naha pealse pinnale mõjutatav. Leht ongi see, nagu mis on pinnavormina. Vars mõjutab meie veresoonkonda, kõik, mis on toruline, õhupindline, luustiku ja nii edasi. Ja juur on ju vaata, see, mis tungib meie sügavate lihas kudedesse, ja vaata, tema läheb ka maases kudedesse, otsib mingi maases. Siis olen ka soovitanud taimeteetsed ja neid vorme kasutada just, mis on koevormilised. Ja vaata, niimoodi ma ka tarbin toitun ka sedas. Et ma teadlikult võtan siis neid looduslikke teesid ja ka nende kaasabil ma saan teatud ained, mis mul on puudu. Ja ka kindlasti iga kord ma palun nende kaasabil. Räägitud on ka praana toitumisest ja sina oled ka sellel teemal sõna võtnud. Eks siis, et ilm saab energiat kõiksusest ja ilmselt siis see armastus ja päikesevalgus. Päike on ju põhikomponent, päike on ju uue maailma looja. Hommikul tõuseb päike, loob uue maailma ja toob tänase päeva energiaseosed siia maailma. Ja praana toitlastest ma olen uurinud ja vaatan seda valgusesse spektrisse. Mina olen kausaliselt, ütleme, valguse toitu ja selles suhtes, et ma alati pöördun päikese poole, palun tema kaasabi ka talvel. Kui inimesed tarbivad D-vitamiini, siis mina ja minu elukaaslane, me ei ole ühtegi D-kõrval vitamiini võtnud. Kalju, kuidas sa energiaid näed? Mis moodi sa näed maaenergiaid, kuidas sa tajud inimese energiat? Kui sa mind vaatad, sa näed värve või? Ma lihtsalt vaatan inimese fooni ja inimese keha hakkab rääkima. Aha. Ta räägib minuga, kui on kellegi midagi, näiteks sul on praegu seedimine, ei ole kõige paremas korras seedimisega, on kõht on tihti kinni, tahaks saada vabamalt pinge. Mul on need jõulusangad veel. Ei, jõulusangad on üks asi, aga ongi, jõulusangu jääb kinni siis, kui meil on mingisugune pinge enese mitte vabastamine. On. Ja see tekitabki, et jõulusangad, ta hoiab kinni mingisugune energia. Ka minul on väike raskude siin. Mõni ütleb, et sa oled kaljub tüse ja sul on rask. Veest oled tüse. Aga vaadake, õhus on kõik olemas. Asi selles, et mul peab olema teatud rasva väike kiht. Kui mul seda ei konsentreeruks, siis tekis mul anoreksia. Väike rasv, öeldakse, naha all on väga kasulik. Mind hakkas huvitama, et miks söövad antidepressante kõige arenevad riigid. Norras ligi 80%, Rootsis 72%, Soomes 68%. Eestis kasvab. Eestis kasvab. Ja huvitav on see, vaadake, inimene mäletab, eil oli päike soojem. Toit oli maitsvam, emotsioonid olid paremad, seksuaals oli parem, kõik oli hea. Ja nüüd ta lähebki, oma tundega on minevikus. See tundekeha, vaat millest me nüüd rääkisime, see nähtamatu keha, see ongi seal minevikus. See jäi seda sama kogema ja uut me ei oskana vastu võtta. Ma tahaks tunda eilselt toidumaitset, eilselt... Klammerdunud ja kinni jäänud. Kinni. Ja nüüd ongi, siin on sinu füüsiskeha ja siia kaugelnuvasse vormi jäi sinu tunde emotsionaalne keha. Ja nüüd tekibki tühkinud, et mul on depressioon. Ja nüüd ta hakkabki tarbima ja siis meditsiin sai aru, aju on vaja ära petta, tuuakse siis need antidepressandid, mis on looduslik ametlikud narkootikumised. Ta teeb uimaks, on ju. Jah, aga ta võtabki sinul kogu elu emotsiooni, ta võtabki üle keemilise emotsioon, sa maailma loob ja sa muutud apaatseks. Ütleme, aitab siis see, kui sa oled kohal oma kehades ja märkad neid ja tood nad nagu hetke või? Jaa, tähendab, sa suhtled iga päev ja ütledki eelse kogemusest, aitäh, ma olen selle ukse kinni ja ütlen tere hommikus täna uuele kogemusele. Aga et ma jää eelset kogemust, kas ta on positiivne või negatiivne, kinni. Ohtlikum on positiivne kogemus, sest seda me tahame korrata. Negatiivset me ei taha kogeda, aga negatiivne tuli meid välja viskama sellest mineviku kogemusest. Tuleb mäletada ja andestada. Jaa, ise endale ja öelda, aitäh. Ja kui sa oled nagu aitäh, siis täna me ei tule see elu, sest saab aru, et sa oled mõistnud seda. Kõik me oleme, ka mina olen elanud üle teatud olukordi, hetke olukordi, ka minagi ei ole ju puht ainult praanane ja ainult õitsas olid ka minul oma emotsioonid, oma olemus, aga ma andestan ja mõistan nüüd. Kas siis armastus on kõige tugevam jõud universumis ja sellega nagu saabki ennast kaitsta, ütleme, kui on sellised kas vaimolendid või mis iganes muled? Teate, mida mina olen mõelnud, et mina ei kaitse ennast. Kaitse on ajutine abinõu, mida ma olen ka inimestel õpetanud, et kas siis mingi valgusenergia ümber või midagi. Mina lihtsalt
ütlen, minu ümber on valgus ja valgus saadab mind ja armastus ja valgus on minu õpetajad ja minu looming. Olen näinud kolme pühadust kunagi meie Paulus teine või see katoliku kiriku pea oli, käisin Eestis, oli klaas klapises peidus. Kui ta nii pühalik ja jumalaga ühes ruumis on ja ta ei tohiks ju vaenlase olla, aga ometi ta on ihukaisjate poolt ka veel kaistu. Siis tuli kohale see meie vene õigeusu kiriku pea Aleksius. Ma vaatasin, et seal on ka turvad ja verekorraldused kiriku läbi ja kõik piiratakse kinni. Huvitav, et kaks suurt pühadust, kes omavad siis jumaliku väljakutset ja nad on nagu erilised isiksused, kes on siis puhtas mõtteruumis peaks olema ja on mustaga kaetud, kõik on musta pandud. Ja siis tuli see pühadus Dalai Lama siia ja ma nägin vabadusväljakul kõndimas, mõtlesin, et huvitav, palju tal neid turvamehi on. Ma vaatasin, oli küll jah, 100 meetri peal kaks mingisugust sellist kaitsemeest, käisid seal tagant järgi ja ta jalutas üksi ja siis ma vaatasin selle mehatsas, et ta ümber on valgus ja teda ei saagi ei lasta, ei hävitada, ta ongi lihtsalt energia. Ja mina hakkasin pärast seda oma ümber tooma valgust, mind saadab valgus. Kalju, see on nii suurepärane õpetus ka meie vaatajatele. Sa oled valgus ja sind saadab ja sa lood alati valgust. Me oleme Jaani juures köögist. Oli nii lahke, et on nõus tutvustama meile ühtema meelepärasemat toitu. Mis me täna teeme? Mis on, kas on su lemmik toit või see on lihtsalt midagi, mida sa aegalt teed? No mul ei ole ühtki päris lemmik toitu, aga see on kahtlemata üks lemmik kuid. See ei ole ka selline toit, mida ma kogu aeg tahaks süüa, aga mõnikord on just sellise toiduisu, et see on hästi lihtne. See on siis, seda võib nimetada toniks. See on võimalikult riis, kuhu võib mingid asju peale panna. Aga point on selles, et see riis peab olema väga hästi tehtud ja kõik muud asjad peavad ka head olema. Et see on mingi hästi lihtne asi. Samas siit saab ju kaloreid, riis, avokaadod, natukene õli, rohelisi. Ja ilmselt siis selle lisame ka sisse, on ju? Seda ma pean ka natuke peale. See on üks mu lemmikud. Ma söön seda niisama. Nii, aga mis me teeme? Alustame riisist siis. Ma olen siin natuke eeltööd juba ära teinud sellega, et kiiremini läheks. Aga kõige tähtsam on kõigepealt mõõta õige kogus riisi. Tähendab, et selleks, et panna peale õige kogus vett, pead sa teadma, kui palju sul on siin riisi. Mina teen seda näiteks klaasiga ja võtan klaasitäie riisi. Selle riisi tegemisega, see siin on sushi riis, aga sama retsept kehtib ka basmati riisi kohta. See kogus on selline, et 100% riisi ja 120% vett. Kui seda pesta, siis ta jääb palju selgem ja tuleb pesta siis nii kaua, kuni see vesi siin potis täitsa selgeks muutub. Või no enam vähem selgeks vähemalt. Ja siis üks samm, mille ma juba ennem ära tegin, on see, et nüüd peaks laskma riisil külmas vees 10 minutit seista. Või siis, kui on rohkem aega, siis sõela peal nõrguda tund aega. Kui ma Hiinas käisin, siis Hiinas ka Hiina inimesed väga nagu avaldasid imestust selle üle, kuidas osad eurooplased riisi keedavad. Et nende rääkisid, et kõige hullem asi, mis saab teha, on see, et sa keedad riisi vees ja siis vett jääb üle ja sa kallad osa vett ära lihtsalt. Aga et ei ole nii, et alati mis iganes riisi sa teed, see vesi peab täpselt niimoodi ära keema. Keeb sinna riisi sisse ja midagi ära kallama ei pea. Külma vee peab panema, et kindlasti ei maksa riisi panna keevasse vette. Nii. Mis siis saab, kui paned keevasse vette? Riis küpseb väljaspoolt rutem ära kui seest. Nii et võib-olla, et väljast on nagu justkui pehme, aga seest on ikka mingi kõva krõmps veel olemas. Nüüd ma panen niimoodi, et ma panen ta kõva tule peale. Nii kauaks, kui ta läheb korralikult keema. Sellega läheb tavaliselt aega mingi 2 minutit umbes. Ja kui ta on korralikult keema läinud, siis ma panen ta hästi väikse tule peale ja keedan 10 minutit. Ja peale seda, kui on keedetud, peab laskma tal veel seista 10 minutit, et ta nagu lõplikult ära valmiks. Hästi oluline on ka see, et mingil juhul ei tohi poti kaant ära tõsta keetmisaeg poti pealt. Sest temperatuur muutub? Sest vett taurab natuke ära, aga näed, nüüd läks riis keema. Nii, ja nüüd tuleb ta väikse tule peal panna. Meil on siin gaasipliit, et selleks, et saada korralikult väikest tuld, ma pean tegema sellise väikse nipi, et muidu on see tuli liiga tugev, et ta võib enda vaikselt nüüd. Ja nüüd 10 minutit podiseb siin siis, jah? 10 minutit, jah. Või siis kuni kõik vesi on ära imbunud. See, mis meil idamaades tuleb, nende usk on selline väga
kihvt ja spirituaalne ja et kuidas see nagu sinu elus koha on leidnud? No minu jaoks nii-öelda selline küsimus, et sellest, et mis on nagu seal, mille kohta me midagi ei tea, need küsimused on väga tähtsad, aga ühtegi konkreetselt nagu usundit ma ei järgi. Sa käid ka mõnikord sellises mingites oma eripaikades kuidagi loodust kuulumas või mediteerimas? Jaa, ma käin hästi palju looduses. Eriti mulle meeldib käia seal, kus ei ole teesid. Ma just hiljuti sain aru, et maantee minu jaoks ei ole vabaduse sümbol. Uitasin niimoodi metsaal ringi, teed ei olnud ja siis ma tundsin ennast vabana. Mu mõte töötas kuidagi hästi mõnusasti ja mingisugused tarkused hakkasid nagu tulema. Aga siis ma kuidagi pool kogemata järsku sattusin maantee peale ja see oli selline sirge asfalttee, läks otse edasi ja siis ma kohe tundsin, et ma olen nagu lõksus. Etteantud suund. Ja et etteantud suund ja et nüüd mu mõte ei tööta enam niimoodi, nagu ta ennem töötas seal ilma rajata uidates. Eks mul muusikas on nagu sama teema, et ma ei taha mingit etteantud nagu rada käia, vaid ma tahan ise oma radasid avastada. Võibolla see ei ole väga mõistlik, võibolla ma 10 aasta pärast muudan oma meelt, kes teab. Kes teab, võibolla sa oled ka praana toidu peal, nagu meil teine saatekülaline Kaljupaldis, kes ütles, et ta on selle ära proovinud ja... Sa oled mõelnud selle peale? Ma olen mõelnud küll, aga ma olen nii palju mõelnud, et mind see eriti ei huvita. Mind üldse nagu selline mainstream esoteerika ei huvita. Mis see mainstream esoteerika on? Siis kristallid ja... Kristallid üldse ei huvita mind ja korallivesi ei huvita mind ja homopaatia ei huvita mind. Aga taimed kindlasti huvitavad sind ilmselt? Mulle meeldivad taimeteed. Taimeteed mulle meeldivad, jah. Aga see on nagu veidi teistsugune teema, et taimed... Tega on nagu mingisugune, neil on ikkagi füüsiline mõju, et seal ei saa vaielda, et kas see mõju on olemas või ei ole. See on nii huvitav, et sinu selline kuvand väljapoole on siuke hippilik ja teed oma mussi ja võibolla isegi võiks küll seostada pärimus muusikaga, aga ainult piisab sinuga rääkimisest, kui juba tuleb välja, et sul on nagu hästi tugev siuke matemaatiline loogika või siuke süsteemsus kõikide asjade taga, mis sul on. See on nii põnev. Teadus on nagu kõikidest mõttevooludest kõige usaldusväärsem. Pendlit oled proovinud? Olen proovinud, jah. Töötab sul? Ka kasutad? Ma arvan, et pendl on nagu mündi viskamine, et ta aitab sul aru saada, mis sa ise mõtled. Teeme selle avokaado asja ära nii kaua, kui need riis sul seisab. Ma teen niimoodi, et ma lõikan siit ümbert nagu lahti. Ma olen enamasti teen niimoodi, et ma lõikan nagu noaga triibud läbi, aga see on väga hea, see tundub väga mugav. Ta tuleb ära siit küljest. See on hea. Tee sina, kuidas sina teed? Ma jätan selle meelde, kuidas sa tegid. Ma tavaliselt teen niimoodi, et teen niimoodi, siis teen niimoodi, niimoodi, niimoodi. Et kohe oleks nagu sellised käepärased tükid olemas ja siis ma enamasti kasutan lusika abi, et ta siit niimoodi kõnasti välja. Põhimõtteliselt sama meetodiselt ja mida sa enne teed. Siia riisile ma panen nüüd juurde ka seda riisi veini äädikat natukene. Ja mis see teeb? Teeb ta maitsvamaks. Ja muidu seda ma enne mõtlesin öelda, et soola ei maksa panna siia, et siis saab rohkem soojakastet panna. Muidu läheb liiga soolaseks, aga soojakaste on maitsev. Ja siis ma sellise pehme asjaga natukene niimoodi voltisin läbi selle riisi. Ta lõhna nii hästi. Hea asi on see, siin on segu wasabi ja seesami seemnetest. Võib ka lihtsalt seesami seemned panna peale. Kergelt ürtsikas. Ja siis kõrvits õli mulle meeldib panna ja siis soojakastet. Kindlasti ärge kasutage seda mingit mushroom soid või mingit dark soi nimelist asja. Mis see on siis? Vaid ikka mingit heledanud soojat. Mind jääb kummitama. See lõhn on nii tuttav. Mingisuguse tuule haugi lõhnaga. Tuli meelde, kas ma Saaremaal sain tuule haugi suitsutatud. Siis ehti hea on, kui saab pulkadega süüa. Kuule, jumalast hea, ma arvan, et see on hästi hea toit, mida lastele võiks teha. Sul lapsed armastavad sellest toitu. Muidugi mõtled, et sushi riisi peale on selline kleepuv kändsakas, aga siin on selline pisikeste tükkidega lihtsalt pehme riis. No kui ta hästi on tehtud, siis ta ei ole kleepuv kändsakas. Mitte, sul hea on. Mul oli ka hea meel, et ma ei ole kunagi varem
oma toidu jagami, toidu teadmisi kellelegi jaganud niimoodi suuremal skaalal. Aitäh vaatamast tänast saadet. Kõik info, mis me oleme täna rääkinud ja võib-olla ägedat mussi veel Jaani poolt ka. Ta lupas meil jagada mingeid oma põnevaid teoseid. On Facebookis Ela Hästi TTV. Kohtume juba järgmine nädal siin, Ela Hästi!